Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Apa khabar calon-calon cemerlang SPM? Calon-calon pelajar straight A SPM, calon-calon pelajar straight A+ SPM. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT, akhirnya the time has come to us, has come to you untuk menterjemahkan segala persiapan, segala hasrat, keinginan, cita-cita anak-anak sekalian untuk berjaya dalam apa bidang yang anak-anak laksanakan. InsyaAllah mudah-mudahan tercapai. Dan antara event terbesar yang kita sedang lakukan persiapan adalah SPM, perjuangan yang anak-anak sekalian bakal hadapi sedikit masa lagi. Jadi Paknya percaya, saya percaya anak-anak telah membuat persiapan yang rapi dari awal lagi, walaupun mungkin kita diuji saat ini, anak-anak diuji saat ini dengan sedikit permasalahan, cabaran ini, dan kita percaya you must remember always that behind every great success is a great story. Maksudnya sebalik kejayaan yang hebat itu ada cerita yang hebat. Jadi anak-anak sekalian, sebenarnya hebat cerita pelajar SPM tahun ini, hebat pelajar SPM tahun ini, calon SPM kali ini kena diuji dengan berbagai cabaran, rintangan, dugaan. Sekejap boleh pergi sekolah, kejap tak boleh pergi sekolah, berhadapan dengan suasana PKP, PKPB dan sebagainya. Tetapi anak-anak terus mengharungi cabaran itu. Syabaran tahniah banyak ucapkan. Jadi Alhamdulillah, sampailah masa yang kita tunggu-tunggu. Medan juang kita bakal terbentang tidak lama lagi. Kita akan sampai di garisan penamat perjuangan kita, khususnya perjuangan anak-anak untuk SPM. Jadi perjuangan ini, ingat anak-anak sekalian, perjuangan anak-anak tidak tamat. Sehingga anak-anak dengar pengawas peperiksaan beritahu masanya telah tamat, calon-calon diminta berhenti menulis, letak alat tulis, masa telah tamat. Itu detik terakhir. Maksudnya selagi tak dengar kata-kata itu, selagi tak dengar arahan tersebut dari dalam dewan, dari pengawas peperiksaan, maksudnya perjuangan anak-anak teruskan. Dari dulu, dari kemarin, dari tahun lalu, dari tahun 2019 dan 2020, dan Alhamdulillah tahun ini anak-anak sekalian bakal menghadapi the real exam, ujian sebenar, peperiksaan sebenar, real battle, perjuangan sebenar untuk SPM. Dan Paknya yakin, insyaAllah, percayalah anak-anak sekalian, kamu telah membuat persiapan terbaik. Paknya yakin dalam diri anak-anak dah ada yang empat tu telah bertemu, telah bersatu pada diri itu. Paknya yakin anak-anak masih ada kemahuan yang membara, a burning desire to win. Ingat soal keazaman yang kukuh, unshakable determination. Keazaman yang kukuh, tak goyah, alang-alang seluk perkasam, dia sampai ke pangkal lengan. Yang ketiga, Paknya percaya dan cukup yakin soal disiplin. Apatah lagi kita dalam keadaan diuji begini, disiplin kita, penjarakan sosial, pakai mask, sanitize tangan, pakai sanitizer, cuci tangan selalu, lagi bagus kita. Maksud dalam keadaan begini kita lebih menjaga disiplin. Jadi Paknya percaya anak-anak ada disiplin diri yang hebat. Jadi kukuhkan, setelah empat itu dikukuhkan, anak-anak ingat soal apa yang kita lakukan, apa yang anak-anak sedang lakukan saat ini. Ingat, apa yang anak-anak lakukan mesti ada target, mesti ada sasaran. Letakkan sasaran itu. Bukan sebelum ni kita berada pada tahap ini, letakkan sasarannya dulu. Rasulullah ingatkan kita sasar bintang. Ingat bintang, dia jadikan bintang-bintang yang berkelipan di langit. Jadi letakkan diri kita, sebab we are the masterpiece of God. Allah jadikan kita sebagai sebaik-baik kejadian. Jadi apa pun yang kita lakukan, kita berusaha lakukan dalam keadaan yang terbaik. Jadi tak lama lagi medan juang kita SPM ini kita lakukan dalam keadaan terbaik yang tak pernah kita lakukan sebelum ini. Maksudnya apa yang kita akan lakukan, persiapan yang kita akan lakukan adalah persiapan terbaik. Diri kita, buat persiapan diri kita yang terbaik, emosi kita yang terbaik, spiritual kita yang terbaik, mental kita yang terbaik, intellectual kita yang terbaik. Maksud tahap tumpuan kita yang paling tinggi ni, yang paling tinggi masa SPM ni. Mungkin sepanjang kita belajar di sekolah 11 tahun, 12 tahun, mungkin anak-anak lebih jadi 13 tahun. Mungkin masa tahun pertama, tahun kedua tidak berapa fokus, tapi ini tumpuan kita yang terbaik kita berikan. Seluruh tumpuan kita, seluruh fokus kita berikan agar kita dapat prestasi yang terbaik. Jadi anak-anak sekalian, seterusnya Paknya ingatkan soal bagaimana kita harus menyediakan seluruh persiapan peralatan sama ada dari segi keperluan sama ada dari segi technical, dari segi strategi dan sebagainya.
untuk memastikan apa yang kita lakukan itu dapat diterjemahkan, apa yang kita impikan itu dapat diterjemahkan dalam bentuk kenyataan. Harapan kita, impian kita, tekad kita, cita-cita kita itu mudah-mudahan menjadi kenyataan. Pak hanya cukup yakin jauh dalam hati kecil anak-anak itu ada hasrat, ada keinginan, ada tekad dan ada harapan dalam diri untuk mendapat memperolehi yang terbaik. Dan semua orang nak berjaya, banyak percaya. Tetapi anak-anak sekalian, anak-anak jangan ukur kejayaan itu hanya mesti dapat straight A plus, straight A. Tidak. Kejayaan itu Rasulullah dah ingatkan kita, hari ini lebih baik dari semalam, hari ini lebih baik dari semalam. Maksudnya hari ini kita lebih baik dari semalam. Dan banyak yakin keputusan yang akan datang ini akan lebih baik. Persiapan yang kita buat ni lebih baik daripada persiapan kita sebelum. Mungkin persiapan kita masa tahun lepas, persiapan kita pada tahun sebelumnya. Tapi yakin insya-Allah persiapan ini persiapan yang terbaik ni. Anak-anak dah boleh buat persiapan, dah buat ulang kaji, kelas tambahan secara online dan sebagainya. Persiapan itu insya-Allah lebih baik. Dia tak tahu macam mana. Anak-anak dah cemerlang dah tu. Cemerlang itu hari ini lebih baik. Kalau sebelum ni mungkin kita dapat result 40. Mungkin kali kemarin kita pilih diuji kita dapat 41. Dah terbaik walaupun satu markah. Tapi insya-Allah yang sebenar akan jadi lebih baik sebab anak-anak usaha lebih baik. Anak-anak telah buat suatu usaha yang almost double, yang maksud berlipat kali ganda. Lipatkan usaha kita, gandakan usaha kita. Gandakan doa kita, gandakan usaha kita, gandakan tekad kita. Doa itu diulang-ulang, tekad kita diulang-ulang, diperteguhkan. Okey. Jadi seterusnya anak-anak sekalian, setelah kita ada persiapan-persiapan itu, banyak arah hari ini, banyak mengingatkan anak-anak sekalian, kumpulkan seluruh kekuatan. Maksudnya saat ini setelah kita buat persiapan, taktikal dan taktikal, akademik dan sebagainya itu, yang terpenting adalah persiapan diri anak-anak. Maksudnya kelima komponen. Sebab yang akan jawab dewan exam nanti bukan ibu dan ayah, bukan guru-guru, dia anak-anak. Maksud anak-anak sendiri. Dia sendiri akan duduk dalam dewan exam. Jadi persiapan yang terpenting adalah dia. Persiapan yang terpenting adalah diri kita. Kita yang kena siap. Apa yang kena siap? Apa yang kena organize? Ingat, Pak selalu ingatkan ni, soal jaga kesihatan. Maksudnya fizikal kita kena sihat, cergas. Bukan saja sihat, tapi cergas. Jaga pemakanan, jaga kesihatan. Apatah lagi musim-musim begini, situasi begini, jaga kesihatan. Kesihatan pada tahap yang terbaik. Pemakanan kena jaga, kesihatan kena jaga. Jadi jaga kesihatan yang paling baik. Yang paling penting anak-anak sihat. Yang kedua, emosi stabil. Stabilkan emosi. Maksud kalau emosi kita tak stabil saat ini, kita cuba kita cari jalan stabilkan emosi. Emosi ni biasa ada kaitan dengan soal hubungan. Biasa kita rasa gelisah itu, emosi kita tak stabil itu kerana ada kesilapan, ada kekurangan, ada keterlanjuran mungkin dalam sudut hubungan kita dengan manusia. Mungkin kita ada rasa terkilan atau menyebabkan kita rasa bersalah dan sebagainya kerana soal hubungan. Jadi saat ini saat terbaik untuk kita bina balik hubungan itu, betulkan balik hubungan itu, perbaiki hubungan itu supaya emosi kita stabil dan tenang. Dan yang ketiga, anak sekalian, kukuhkan soal intelektual. Saat ini bila anak nak buat sesuatu, latih pemikiran kita, latih akal kita untuk fokus, untuk tumpu. Berikan tumpuan. Maksudnya saat ini kita susun jadual semua kan, kita dapat tengok jadual semua. Mungkin saat ini anak nak buat ulang kaji atau perbincangan, kelas online dan sebagainya. Kali ini tumpuan otak kita betul-betul kita tumpukan. Train our brain to focus. Sebab the most important now is your brain. Okay, maksudnya otak kita kena, tumpuan itu kena lebih tajam, lebih jelas. Kita lihat sesuatu tu bila kita menumpukan perhatian kita, akal kita, otak kita, maksudnya gambaran yang bakal kita perolehi, gambaran yang lebih jelas. Tak ada dah sama-sama kabur-kabur, ingat tak ingat. Tak, maksudnya gambaran tu jelas. Segala apa yang dapatan-dapatan kita masa kita proses belajar dulu, iaitu proses memasukkan input dalam akal fikiran kita itu menjadi lebih jelas. Kerana proses exam adalah proses output. Macam mana kita nak keluarkan output? Saat ni anak-anak bila buat revision atau buat ulang kaji itu biasa. Ulang kaji ni hanya mengingat kembali kan. Jadi mengingat kembali, kita ingat semula dapat yang tenang. Jadi kita lebih segar, otak kita tumpu je, kita nampak gambar tu jelas. Jadi ni akan kita persembahkan nanti masa dalam jawapan kita. Bukan dalam bentuk menghafal, tidak, memahami, menakul dan sebagainya. Okey. Jadi yang ketiganya, anak-anak perkukuhkan setelah fizikal kita sihat, emosi kita stabil, intelektual kita fokus. Yang keempat, jangan lupa soal mental kita, pemikiran kita. Ni ketepikan, cancel.
go away, gone. And delete pemikiran-pemikiran yang negatif, buang jauh-jauh. Masukkan pula access pemikiran-pemikiran, perkataan-perkataan yang positif, yang merupakan vitamin bagi minda kita. Maksudnya akal kita, minda kita jadi positif, jadi kukuh, jadi kuat bila kita dengar, bila kita sebut, bila kita ingat perkataan-perkataan, perkara-perkara yang positif. Jadi saat ni anak-anak sekalian, cuba ingat kejayaan yang pernah kita capai dulu. Kejayaan kita dulu yang sekurang-kurangnya mengingatkan kita, aku dulu boleh berjaya, aku boleh dapat aku boleh capai markah yang bagus. Jadi itu yang mengukuhkan pemikiran kita yang positif. Dan akhirnya jangan lupa, persiapan apa? Persiapan spiritual. Kokohkan aspek spiritual. Spiritual ini ada kaitan dengan hubungan kita dengan Allah, dengan Tuhan. Maksudnya hubungan kita dengan Tuhan tu saat ini dikukuhkan, diperteguhkan. Dan kalau kita berdoa tu kita dapat rasa sungguh-sungguh kita berdoa. Kalau kita solat tu dapat rasa solat kita seolah-olah itulah solat kita yang terbaik. Rasa seronok, rasa damai, rasa tenang, rasa bahagia sangat. Jadi eratkan hubungan kita dengan Allah, dengan Tuhan. Jadi kelima-lima komponen itu bersatu dalam diri kita, insya-Allah kita akan bangkit. Dan dalam diri kita itu bangkit suatu tenaga yang luar biasa. Dan insya-Allah dengan tenaga yang luar biasa itu, iaitu kekuatan yang luar biasa itu, mampu diterjemahkan dalam bentuk tindakan. Jadi tindakan-tindakan kita selepas ini, cara kita duduk, cara kita berjalan, cara kita buat sesuatu itu lebih meyakinkan. Jadi anak-anak sekalian, jangan rasa anak-anak telah bersedia untuk berhadapan dengan medan juang ini. Hadapilah dengan tenang, hadapilah dengan tenang. Cuma akhirnya banyak nak ingatkan tentang soal malam sebelum exam, masa exam dan lepas exam. Apa nak buat sebelum exam tu, malam exam tu, contohnya malam ni dah boleh latih dah. Saat anak-anak dengar ni, mungkin anak-anak boleh latih dah malam ni. Antaranya biasakan diri. Selesaikan dulu tuntutan rohaniah. Ada malam tu kita belum solat, maksud kita nak doa, kita nak solat tambahan, sunat dan sebagainya. Buat. Yang keduanya, maafkan semua orang. Maafkan semua orang. Apa samana pun kesilapan daripada kita maafkan. Mudah-mudahan dengan kita memaafkan itu, orang lain pula maafkan kesilapan kita. Mungkin besar mana pun dosa kesalahan kita, orang maafkan. Yang ketiganya, anak-anak sekalian, start programkan minda. Malam ini programkan minda. Programkan macam mana? Programkan minda kita yang positif. Minda kita yang positif. Yang negatif tu dah cancel lah. Cancel. Go. Masukkan, kukuhkan pemikiran yang positif. 3. Jadi malam sebelum tidur, selesaikan tuntutan rohaniah. Yang kedua, maafkan semua orang. Yang ketiga, programkan minda. Yang keempat, tidur awal. Anak-anak tidur awal. Tidur mungkin setengah jam lebih awal dari biasa. Kemudian bangun tidur tu, bangunlah dengan tenang. Jangan kelang kabut, jangan cemas, jangan panik. Bangunlah dengan tenang. Jangan tergesa-gesa sangat, bangun dengan tenang. Tapi kalau kita dah selesaikan masa, jam dah bunyi, mak kita, ayah dah kejutkan, kawan-kawan kejutkan kita ke asrama dan sebagainya, anak-anak sekalian bangunlah dengan tenang. Dan bila sadar tu bangun, bagi kita yang Islam, bukan saja yang Islam, yang bukan Islam pun, panjatkan rasa syukur pada Tuhan, pada Allah. Alhamdulillah. Panjatkan rasa syukur dapat hidup hari itu. Kemudian perteguhkan minda kita yang positif yang malam tadi kita dah programkan tu. Pagi tu kukuhkan. Hari ini hari terbaik. Dan yang ketiganya, anak-anak sekalian, inilah buat persiapan kemandi, mandi, sarapan. Jangan lupa minta restu ibu dan ayah yang ada di rumah. Yang tak ada, tak apalah, kita hubungi dengan melalui telefon dan sebagainya. Tapi banyak yakin ibu dan ayah merestui anak-anak sekalian. Apatah lagi tahun ini anak-anak diuji dengan penuh cabaran. Yakinlah. Dan pergilah ke Dewan Exam, jawablah dengan tenang. Setelah seluruh persiapan itu, seluruh kekuatan itu berada dalam diri anak-anak sekalian, serlahkanlah kehebatan itu. Dan insya-Allah, panjang cukup yakin, sama ada anak-anak di mana pun anak-anak berada, di sekolah mana pun anak-anak berada. Kerana catatan kejayaan itu bukan bermaksud mesti berada di sekolah itu, mesti berada di sekolah ini. Seluruhnya kerana kejayaan adalah milik semua. Kecemerlangan adalah milik semua orang. Semua orang berhak untuk mencapai kecemerlangan itu. Dan ingat, cemerlang hari ini lebih baik dari semalam. Kalau sebelum ni kita dekat B, kita dapat B+, Alhamdulillah. Kalau sebelum ni kita dekat D, kita dapat D+, Alhamdulillah. Tapi yang cubalah dapat, bukan cuba, usaha yang terbaik. Ada masa lagi ni. InsyaAllah. Kerana ingat, detik perjuangan kita tamat apabila kita dengar pengawasan peperiksaan umum dalam Dewan Peperiksaan. Masa telah tamat, letak pen. Masa menjawab telah tamat,
kertas jawapan akan dikutip. That's it, habis. Tapi selagi tak dengar kata-kata itu anak-anak sekalian, selagi tak dengar arahan itu, walaupun mungkin kita ada 20 saat, mungkin kita ada 10 saat, hatta kita ada 1 saat pun, kita mampu perbaiki dan betulkan jawapan kita. Jadi jangan pernah putus asa dengan rahmat Tuhan. Jangan pernah putus asa dengan kesilapan. Perbaiki kesilapan. Dan insya-Allah mudah-mudahan kejayaan akan bersama dengan anak-anak sekalian. Sama ada anak-anak di section 19 atau section 18 atau section 9, tapi khususnya bagi anak-anak saya di section 19 dan 18, insya-Allah kejayaan mengiringi anak-anak sekalian. Panjang doakan anak-anak berjaya cemerlang. Doa saya sepanjang masa yang dari kemarin kita tak dapat bertemu sampai saat ini, dan insya-Allah banyakkan doakan sepanjang peperiksaan anak-anak sekalian. Saya akan doakan dalam sujud saya, dalam doa saya, dalam munajat saya, insya-Allah khusus untuk semua anak-anak saya yang bakal menghadapi peperiksaan SPM. Akhir kata anak-anak sekalian, selamat berjuang. Pastikan anak-anak juara. Ingat, siapa anda juara. Siapa juara? Saya. Siapa saya? Hero. Ayo bangkit, kumpul seluruh kekuatan, langkahlah dengan yakin, gagah, berani, insya-Allah. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.